Män ti ŋuan kiɛ nyier ti ŋuan la kɛn wun ti gɔw bäny piny. Kɛ com ɛnan ca lar kɛ mäthnikiɛn. Ruaacni ti jiäk ti kɔn lat kɛ mäthnikiɛn ti dɔ̱ŋ kɛ ruaacni ti gɔw. Yɛ mɛn a lar kɛl bɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi la perfect. Mëë du bɛ go̱o̱ru lat jɔɔr kɛ ɣöö thilɛ kɛ jɛ. Min gɔaa te ji̱ thilɛ jɛ. Nyaŋ ni jɛn. Lo̱k ɛn ɣöö bi mëë bɛ te mi gɔaa kä thilɛ mi gɔaa. Rɛwdɛ nyɔk dɔ̱ŋ ɛ lonely thilɛ go̱o̱r. So go̱o̱r ɣöö yɛn da̱ŋ rɛw bia pa̱a̱r. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn dɔ̱ŋ tɛkɛ mi lo̱k kä dho̱l kamdiɛn guɔ̱mi. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Wut cɛ go̱o̱r mi jiääk bänyɛ piny kɛ ruac mäthnikɛ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ go̱o̱r mi jiääk mi te ruac mi jiääk mi te ciaŋ mi jiääk ba ben jiök mäthnikɛ ma nyamɛ pälɛ. But ci wut dee mɛn päl. Gua̱a̱mɛ kä nyi̱di. Nyal bɛ te go̱o̱r mi gɔaa. Dho̱l mi yop yɛn in gɔaa. Dho̱l mi nhɔk yɛn in kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ba ben jiök mëëdɛ i̱ päl dho̱l ɛmɛ. Bi nyal bɛ go̱o̱r mi gɔaa kiɛ wut mi gɔaa bɛ ba̱ny piny kɛ ruac mäthnikɛ. Kä ci wut cɛ nyam mi jiääk cɛ i̱ ba̱ny piny kɛ ruac mäthnikɛ. Ɛ cäŋ ɛ nyam mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋot ɛ lo̱k jɛ wut mi ɔkdi. Ɛ cäŋ gɔaa i̱ leny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋot ɛ lo̱k ji̱ wuni. Cikɛ wuni diaal go̱o̱r kɛ nyier. Wuni diaal ca bam ni go̱o̱r nyier kɛn. Leny kɛ jɛ kɛn cɛ ri ni ŋɔaarɛ ci pɛrɛ ilidä. Leny kɛn nyier cɛ ri ni ŋɔaarɛ ci pɛrɛ ilidä. Mi wi̱i̱ duŋ gɔaa du liɛth du mi wi̱i̱ wä yäk. Ŋäcni ciɛ bi nyɔk jek bi lɛ tuun go̱o̱l yɛn. Mey du mɔ bä i̱ bin jiök walɛ kar mɛ math ɛ tapä kä jiäk ɛ kä tɛk nɛ mɛnɛ. I̱ ruun gua̱a̱r nan cia dak bɛ i̱ wä jiök ɣöö ci dho̱l mi gɔaa kä ciɛ päl. Biɛ ku lo̱k ni kɛ lo̱k jiäk ku go̱o̱ru cu cak päri ɛ kɛnɛ wun mi dɔ̱ŋ. I̱ ca wee thilɛ yio̱w ɛ go̱o̱ru, i̱ thilɛ lat ɛ go̱o̱ru, i̱ math ɛ tap ɛ go̱o̱ru, i̱ math ɛ kuaŋ kä go̱o̱ru mɛ cɛ ji̱ lo̱k ɔ kä thilɛ ji̱ mi̱em. Kä thilɛ ji̱ wäk, thilɛ ji̱ tɛl. Kä cɛ ji̱ lo̱k nhɔk ji̱ niɛn thi̱n. Di̱t raan bi lo̱k kɛ ɣöö ca bi lat ni ji̱ jɔɔr. Kɔn diaal ci ram mi la perfect. Mey du bi jiök i̱ dak a yɛn a go̱o̱ru. La mi la lar ni ɣöö thilɛ gɔɔk mɛ dee nɛy dak. Ji̱n wut mi kuki nyal talpon, kuki jɛ thaak, kuki jɛ war. Kɔn i̱ ŋa̱c kɛ nhiam wä tɔ diaal a tɔ ci kä ko̱k mamadu. Ko nyamɛ kul ben kok ti diaal ti ca kɔn kok talpon gar mi dɔŋ, ca kɔn kok war kä cɛ ŋot bany jɛ piny. Diri nya kok thurbil, diri kok cieŋ caŋ dɔŋ dee la wä luɔy niɛn ala dhɔr ciɛ ma. Yio̱w da̱ŋ wäl mi ci kɛ kam muɔɔr dee muɔɔr kɛ puth dee wä luny jɔk ala yio̱w ti ki̱th kiɛ yio̱w ti kuɔr. But yio̱w da̱ŋ wäl mi ci kam ni kɛ go̱o̱ru, go̱o̱ru bi luny niɛn jɔk run go̱o̱ru yio̱w da̱ŋ wäl ti kɔŋ. Yio̱w da̱ŋ ti ŋuan pal kɛ kɛ kä kɛ kui̱ mani kɔn. Muɔɔr ni ɛmɛn an ɛ tɔ̱ɔ̱cɛ bɛ pal kɛ kui̱du. Ni ɛmɛn tiɔɔk baak bɛ pal kɛ kui̱du. Ni ɛmɛn tiɔɔk ɛ cäŋ däär pal ɛ gatdä ɛ rɔɔdɛ jek ɛ duɔɔr. Gatdä a thilɛ riɛk mi jek jɛ. Gatdä a wek ɛ wä nhiam. Go̱o̱r mɛ kul ben kä ŋɔaani diaal. Buni jɛn kɛ mi ŋuɛnɛ ji̱ kɛ cäŋ däär. Ŋui̱ni cäŋ i̱ cu cit. Ɛ i̱ la lɛl kɛ na jek. Ɛ i̱ bɛ rɔɔdɛ jek duɔɔr. Ini mi ciɛŋ in ŋui̱ni mɛ. Ɛ run mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r cu jek. Bi muɔɔr bi cu pal ruëëc. Muɔɔr ɛ kuk lɛ pal kɛn gɔy ti kuk lɛ ben jek. Bi cu thom mi ram ɛ kui̱ lɛ go̱o̱r riɛk. Deri mi gɔaa kulɛ nyɔk jek di. Deri ɛ ɣɔn alɔŋ ɛn ɣöö ciek bi lɔcdɛ bi jakä tɛth. But ciek cɛ ro̱ŋ kɛ ŋuan. Ciek deri ji̱ ba̱ny piny kɛ wut mi dɔ̱ŋ. Kä muɔɔr cɛ i̱ dee min ciit kɔ muɔɔr ɛ jɛn muɔɔr i̱ thiec ji̱. Män bäkɛ kä wäkɛ. But muɔɔr ɛ jɛn la muɔɔr. Muɔɔr ɛ cäŋ dee di jɛ kä mi jiɛk ɛ ci muc duɔ̱ɔ̱r. Ŋut ɛ tɛk kɔɔru. Muɔɔr cu yɛ päl. Ji̱n mi ŋut muɔɔr tɛɛkä. Ŋi̱i̱ni ci Kuoth cɛ yi pop. Riwdan ti ŋuan ciɛ can li̱w, but kɛ kui̱ muɔɔr ba ji̱ pälikä. Kɛ ɣöö muɔɔr wi̱i̱ a yiɛth ɔ mual kɛ piny. Ɛ cä ŋot lɛ di mi jiääk walɛ ŋot muɔɔr palɛ kɛ kui̱du. Riwdan ti ŋuan palɛ kɔn kä kɛ kui̱ mani kɔn.